В начале встречи к собравшимся обратился секретарь Совета безопасности Ингушетии Ахмед Дзейтов. По его словам, в том, что эти молодые люди ушли в лес, в первую очередь несут ответственность их родители. Они должны были с детства привить своим детям понятия о чести и религии. Ӏаьдало ший болх бергба. Из дӀахо ха дезаш да, тахан а дехар да шун, хьалар. ДукхагӀа тхо укхаза дахкара бахьан фуд? Бахаш болча нахаца хӀана, е последний хӀанз дӀаваха волаш ва, е медо кӀаьнк. КӀира хӀама яцар из цӀагӀа дӀаваха. Яллахьа, дий хьона, хьажарца да бӀаргавайнав сона. Даь-вежарий бӀаргабайнаб сона, даь-вежарий къонахий бӀаргабайнаб сона. Хьа дӀатӀахьажа беркате болаш, иманаш болаш, хоза баха бахаш, наьха мотт ховш нах ба, ер фу кхоачашде воалл тахан? Ер мичахьа ваха-ваха, малагӀа дика де воалл, малагӀа фу де воалл, ваха-ваха а зехьа ший дегӀ доадайтад цо тахан. В ходе спецоперации в Чеченской Республике было ликвидировано четыре террориста. В их числе был и Ахмед Медов, житель Малгобекского района, об исчезновении которого не так давно заявили его родственники. Секретарь регионального совбеза считает, что обязанность родителей знать, где находится их ребёнок. Ведь при должном воспитании человек просто так в лес не уйдёт. ЦӀагӀа ваха, са дезалхо деша мичахьа ваха хьо? Мишта дешаш ва хьо ер аьнна хьажац вай. Аз сиха цунга хьоаяьй уж примераш. Вай Россе арахьа гаьна деша багӀаш бола кагий нах шера, шин шера деша дӀа тхо яхаш, цӀагӀа цӀагӀара дай Ӏехабеш, цига дешар дӀа а баьха, харцача наькъа тӀа баьнна, зуламе наькъа тӀа баьнна, юрта къайлелаш. А е дезалхо Ӏуйранна араваьлча, сайран чу ца воагӀаш ховш, корзагӀвала везаш ва да. Боккъал шуга дехар да шоана, шун укх МагӀалбике, дий хьона, уж хӀамаш, дий хьона, хӀанз кӀезига лаьгӀденна дар уж зуламаш. Дуккха зуламаш хиннад укхаза. Дуккха во хӀамаш хиннад, хатараш хиннад укхаза. Дуккха нах боабеш, наха юкъе цатоам боагӀаш моттигаш хиннай укхаза. ДӀакхетаде. Эггара хьалха даьша кхетаде деза. Проблему пособничества террористам также обсудили на сегодняшнем собрании. Дийнахьа, бус фийла долаш хьожаш хила деза. КӀезига галваьнна ва аьнна хеташ вола саг хьавел укхаза аьнна вуц ца вуташ, кхы из ваха-ваха Ӏо кӀоаргаш-кӀоаргаш чувахалца. КӀезига гӀалато ваьнна ва аьнна хеташ хьавел укхаза аьнна хьавеха веза. Даьша-ноаноша, дий хьона, ший дезалхочунга кӀезига, Даьллахьа, дий хьона, цхьа дика хетац сона укхун поведени, укхо леладеш дола хӀама аьнна, дий хьона, цох кӀезига дӀа-хьа ший теркам бича, из а, дий хьона, Ӏаьдалга дӀаала деза, хьавел укхаза ала деза, хьажийта веза. Даьна-нанна тахан тревожный звонок ба, сога хаьттача, даьна-м ба тревожный звонок. Ше мел волча рузбане дӀаводаш хилча, со рузбане укх маьждиге водаш хилча, соца ца воагӀаш, со кхыча маьждиге водаш хилча, хьавел укхаза, воша шийна вер, дий хьона, сона юхе Ӏооттал аьнна ала, дий хьона, са хала деза. В числе собравшихся и религиозные деятели. Хусен Фаргиев, имам сельского поселения Сагопши, рассказал о том, что убивать и делать зло окружающим — это грех. Дала яхац вайга, зулам деш болча наькъа тӀа, харцача наькъа тӀа хьае, даьна-нанна халахетар лоаттабеш болча наькъа тӀа хьае, лоалахошта халахетар лоаттабеш болча наькъа тӀа хьае. Бусалба наха, кераста наха, адамашта, хьайбана, жинана, цхьаккха лаьттара хьатӀа баьца мел гӀолла кхыметтел халахетар лоаттаде яхац вайга Дала. АллахӀ Дала вайга тӀакхайкаш яр ший сийлахь волча ялсмале я. АллахӀ Дала цу ялсмале чу нийслолда вай Дала, товфикъ лолда вай. ТӀаккха «لا تهلكوا أنفسكم بأيديكم», йоах вайга Дала. Шоай дегӀамаш шоай кулгашца ма делаш хӀалак, йоах. ХӀанз ер никъ вай хьадаьхкача тӀа, хьатеркалбаьча тӀа, шоай кулгашца шоай дегӀамаш хӀалакдуц цу наха. ХӀана дуц цар хӀалак? ГӀазота кхайка имам ца хилча, гӀазота хьалхаваьнна да ца хилча, гӀазот ер да аьнна, хургда аьнна долаш да цхьа шарӀ бехкам ца хилча, цхьа бехкам, ший гӀазот де дезаш дола бехкамаш вай Ӏодехкача тӀа, де ер моттиг вай гӀазот де дезаш аьнна цхьа моттиг ца хилча, мишта долхаш да вай, сенга долхаш да вай, цхьа пӀаьраска ди дӀадаха дац, из къамаьл дӀа ца деш маьждиге аз. Эту тему продолжил и имам сельского поселения Пседах, выходцами из которого и являются уничтоженные в ходе спецоперации боевики. Зулам да хьарам дина ша, шун шоайлахь зулам да хьарам до ша, боху АллахӀ Дала. Элчано боху, Ӏалайхи ссалату вассалам: «لا ضرر ولا ضرار». Хьай дегӀан зе ма делахь, зулам ма делахь, хьо бахьанехь нахана зе ма хилийталахь, боху Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Среди присутствующих также и родственники ликвидированных участников бандформирований. К ним с вопросом, почему из-под контроля упустили ребят, обратился секретарь Совбеза. Цу е цу наха ховш дар, чӀоагӀа да, Дала ма къахьега да аз, сайна ма могга, хьожаргва со. Е бисараш кхы зуламе ца бахийта хьожаргва со, ахам доал де хьожаргва. Дала ший дийндар долда. Тхона ховш е, тха низ кхоачаш е. Нийса да тха, тха кӀезига доал дӀа ца кхоачаш дале, аз сай бехк хет сона. Са бехк ба. Безвестно отсутствующие по месту жительства с октября 2017 года Асланбек Алироев и Сайфуллах Сайдаев также были в числе уничтоженных участников бандформирований. С вопросом к родственнику Алироева обратился секретарь Совбеза. Цхьа даь-веший воӀ дӀаваха, дий хьона, биъ бутт, пхи бутт ма бий. Оаш фу йоах, шоана фу хет цох? Хьа техкадарий, хьажадарий шо, леха варий оаш? Леха ма леха, техка ма техка, нах саг ва тахан. Вай хаьттача, цхьа да вар а вац, цхьанне доьзал, массо доьзал болаш саг ма вий, кху чу цхьаммо. Е хьехар дийра дац ши сагана. Ший ла мел волаш саг хилар ва, цун ойлан, даг ойланаш ма хама ца гӀайгӀа вер. В свою очередь, некоторые из собравшихся обратились к организаторам встречи, отметив тот факт, что упускать процесс воспитания детей ни в коем случае нельзя, иначе всё может закончиться плачевно. Примеров много, и наша задача не допустить повторения таких ошибок. Во хоам бар, Ӏаьдалга дӀа-хьа, иштта вахар, аьнна, дешаш ва, аьнна, дӀаваха, Назране нийсбенна, ну, цу юкъе. Тахан, тахан аьлча, цу моча наха, сийдош наха шоайца хьатӀехьа, къамаьл ца дӀа-хьа, телефонашца хӀамаш белха царна дӀатӀехьа, хӀама хинна. Тахан оаш деш дола, акхар деш дола къамаьл массане а деш, ладувгӀача вай деш, чӀоагӀа хӀама да акхар хьаяхар. Нийса вай нийса, наькъа дахача вай нийса хӀама хинна. Бакъахьа хеташ къамаьл тӀа хьадаьд, Ӏаьдало, массане а хьа, массане дар. Е хӀама хьаэца деза вай, харц хӀама дӀадаха деза йоах, акхар нийса наькъа дала деза йоах. Тахан шоана Даьла раьза хилва, е хӀама хьадаь, дувла, е собрани вӀашагӀкхийтта, хьавена веза хилва да. Замглавы районной администрации рассказал присутствующим, что сделано в Малгобекском районе для улучшения благосостояния жителей. Здесь созданы все условия, чтобы радоваться жизни, отметил он. Цхьацца хӀаман Ӏехабале болхе, ахчан тӀехьа болхе аьнна, укх районера саг аравала йиш йолаш вац цу гӀулакха тӀа. ХӀана аьлча, более 4 миллиардов да тахан инвестиционный объекташ я укх районе да. В пределах да 10 объект, крупный объект, более 100 миллионов, 200 миллионов болх беш я, на стадии строительства йоацаш, укх ворхӀ-бархӀ шера да цхьа шу хиннадац да. То да, да, опоздневой зоне хьаяь йолаш йола объекташ да. Власти республики уделяют особое внимание профилактике терроризма и экстремизма, и сегодняшнее собрание лишь одно из многих. В Ингушетии делается всё возможное, чтобы не допускать подобные случаи. Но самое главное, как отметили собравшиеся, это воспитание детей в духе тех ценностей, что проповедует наш народ и наша религия. Тамерлан Хамхоев, Адам Далаков, Новости 24.